Sadbi atangwe kuzunguruka ibihugu buvuba. Urabona icyo tumwita muri legend. Aracakora cyane urabona kumenga akorana inyota. Akora ashaka kumva yuko ashaka kuba muri ashaka kuzoja mu kirenge cabo nawe nyine yitwa muri legend. Ariko arigiriza ariko muri legend ntabwo arabo muri legend. Sadbi kugeza muri kano kanya MC Manchard ntavyemera yuko ari muri legend. Ntarabo muri legend ariko aregereza kuba muri legend. Muri legend. Big Fizzo no muri legend. Ni muri legend. Bakidumu na bari legend. None nk'umusesanguzi wogeranya nk'imyaka ingahe wogeranya nk'ibihugu bingahe wogereranya nk'ama stage umuntu ashobora kuduga angahe kugira umuntu ashobore kwitwa muri legend. Sadbi amenyekanye nta myaka myinshi irahera ariko ntanganye n'aba Big Fizzo nico gituma ntumushira mu rwego rwa Big Fizzo ariko Sadbi yakuza afana Big Fizzo yakuza afana bakidumu none ucumushira muri bakidumu kandi yakuza afana bakidumu muri mvya hajya azimba bivanye n'amahita afise cyo mwari mukizi rega nta muri mvya azimba ata amahita afise muri mvya zo kuzimba namba Sadbi azimvye ubu ni kubera iyo ndirimbo kirisese yoguma ko bita masquata na 5 miliyoni yozijya canke zitatu ndakubesha umuririmbyi aza none mu mpinyuze muca mu vyandika muri commentaire umuririmbyi aza kuzimba bivanye na hit afise Big Fizzo ariko kwitwa legend namba ari karaca mahera kino gihe namba ari karakora ama concert nuko Big Fizzo yakoze yubatse ama hit kuva kera n'umuntu je nakuze numva Big Fizzo n'umuntu nakuze mbona numva Sadbi yagiye kuza tumaze gukura tumaze kumva tumaze gupura tumaze kuba abantu nyene bakuru nico gituma no ikintu camunaniye yananiwe no kujya showbiz namba ari ikintu gitunga ba Big Fizzo bamwe bitwa ba legend bakidumu kujya showbiz kicubahiro ikintu cyo gikira mukoro ukora show y'igihumbi kwinjira nta muri legend akora show y'igihumbi kwinjira. Hello bakunzi ba Gatech TV woni Rodrigue aka Mr Vibe. Iryo ni izina mperuka guhabwa n'abakunzi ba Yaga Tech TV. Ebana ngo ni kubera ngo manzana ama vibe. Ni Mr Manchard. Okay, canke MC Manchard mwenyewe ako mbere zetu. Okay? Reka amanza turamutse hanyuma tubandanye n'ibikwirikira my friends. Ndabaramukije abakunzi ba Yaga Tech nizere ko mumeze neza je meze neza bro Rodrigue. Wow. Uravyumva ko ari fresh. Wow. Nawe ndabona usigaze n'igiswahili mo. Ibintu ni sawa. Waramanuse nta kuduga bro. Wamanuse jya. Sishaka kukubwira baca bankagura. Kweli. Manuka ni vyitsi. Yeah. Ngo mudusubire mu yamazina yawe bro. Nitwa MC Manchard de la capitale kalama muchichi 7 katisi katenda load kapuri desa shada bado la bata modern fire wari utoga tibya karkomi the master yo and so the Babylon in my mind bana man you know what it is the big one subiremo bro subira we Jeff ibintu ntavyo nemeye ntavyo woshobora gusubira Your boy MC Manchard de la capitale uli kalama muchichi 7 katisi katenda load kapuri desa shada bado la bata modern fire bari utoga tibya karkomi the master the bottom of the best fat no fair and so the Babylon in my mind bana man you know what it is of the big one. Gwa navyo me bro big up sana aya mazina yaramvunye mzee cyo gituma umuntu afina no muziki sindamukunda Chenda chari kuri Rodrigue ngo ndachari kuri Mr Vibe. Mr Vibe. Yeah. None cyagora ndaguherimwe. Zori gwa niwaza n'amahema. Manchard nakuzananye hano nk'umusesanguzi hari abantu bamaze igihe bavuga kandi naje ndiko ndabiraba ni ibintu ubona byamaze gufata indi ntera. Ni kidumu kibido cyanye ndavuga Big Fizzo ubona muri kino gihe sinzi uko baba baragarutse bari no mu kindi gihugu. Okay? Ariko tukabona muri kino gihugu ugwaruka rucaruka abajene bacaruka urakora vyumva ndavuga babakiri ku nabandi bariko barafata umuziki ndundi. Ivyo bintu nk'abamenyesha makuru twe ntituko turabishima. Camvuga ati reka tuzane umusesanguzi. Nibikudashima kubera bariko baragufata baba. Mu bisanzwe aba legend. Kubera iki batariko baraboneka kuri terra y'u Burundi. Mu muziki ndundi. Ariko bavuga ngo igiti kiruma kikabisa ikindi. Ariko sinovuga ngo baramaze ko bava muri music cyane novuga ngo barahivye umuziki cyane novuga ngo barazimye.
oya aho ivyo barimwo aka kanya umuntu amaze kubaka izina hari kuntu abona ko umengo yarujuje hari kuntu abona ko umengo yarahejeje akumva ko umengo nta nguvu afite umujene ntaza gukora nk'umuntu akuze uzosanga indirimbo barazisohora nivyo muga nk'umuntu amaze igihe adasohora umuziki ni Big Fizzo sivyo ari Kidum hari kuntu azarasohora indirimbo imwe mugabo nta mwanya ruho nk'aba bajene bashushe wo gukora promotion Kidum cyo novuga namba atari karaboneka icambere ari mu biteramo Big Fizzo ari mu biteramo akazunguruka isi sinzi ko mubibona ariko mugano uvuga ko umuziki suko ntibawuhevye duhagarara hano ntibawuhevye ahubwo imyaka bagezemo imyaka kukumva umengo ntibari kubashubuha nk'aba bajene nabo ariko barashubuha bashaka nabo nyene kuzoja mu kirenge cabo tuvuge barondera izina iyo basohoye umuziki ntibarubaka amazina oya haracari kare ntibaraba nka ba Big Fizzo nibaraba nka Kidum basohora indirimbo canke ba Big Fizzo basohora imiziki nk'aba legend ntibafise amaraso ashushe ntibasura nk'abantu mengo bafise inyota oya ivyo barabirengeye umva legend ni legend ntaza gushuha nk'umuntu jene mushasha azaje gukosora urumva bajya baracara peti birondeza Sadbari karaza sivyo Sadbari arikazana vibe ya none abashira Sadbi mu legend barihenda ntarabo muri legend Sadbi really Sadbi ntarabo muri legend ntarabo muri legend how bro aracyafise byinshi byo gukora hari imyaka igisigaye yo gukora ega afise amahiti menshi muga amahiti menshi afise ntitwacha tumwita legend gute Sadbi wo mugereranya na Fizzo mumarana n'abantu bro tubwizanye ukuri sivyo icambere bafise imyaka myinshi kumusumba haba mu mwuga wo kuririmba haba no mu myaka sivyo rero kwitwa legend cyo kintu hari abantu batibaza mbega legend bafa kwita umuntu ngo ni legend je ndomenyesha makuru mazi imyaka itari mike kwije imyaka nk'itandatu ndi mwuga wo menyesha makuru none ucunyita mu legend none umuntu kugira abo muri legend bafite imyaka ingahe icambere hari bikogwa sivyo uravyumva ibikorwa birahari ikindi naco uravyumva arigereza kuba mu legend ikindi naco hari uburambe imyaka myinshi n'ibindi bintu amaze gukora ba Big Fizzo amaze kuzunguruka ibihugu vyinshi tuvuga imyaka 10 Sadbi atangwe kuzunguruka ibihugu buvuba uravyumva icyo tumwita mu legend aracakora cyane urana kumenga akorana inyota akora ashaka kumva yuko ashaka kuba muri ashaka kuzoja mu kirenge cabo nawe nyine yitwa muri legend ariko arigereza ariko muri legend ntabwo arabo muri legend Sadbi kugeza muri kano kanya MC Manchard ntavyemera yuko ari muri legend ntarabo muri legend ariko aregereza kuba muri legend muri legend Big Fizzo no muri legend ni muri legend ba Kidum na ba legend none nk'umusesanguzi wogeranya nk'imyaka ingahe wogeranya nk'ibihugu bingahe wogereranya nk'ama stage umuntu ashobora kuduga angahe kugira umuntu ashobore kwitwa muri legend kwitwa muri legend iki kintu kiragoye cyane sivyo cyambere hari amahiti sivyo hakaba ni imyaka imyaka hajya Sadbi ntaramara hari imyaka atarageramo kugira ngo witwe muri legend Sadbi aracakora how ariko arafise ibikorwa arafise izina byinshi n'ubumva we nakora none nani Fizzo asohora nka Sadbi wapi Kidum asohora nka Sadbi wapi Sadbi asohora nk'umuntu ashushe umva asohora nk'umuntu ashushe kubera iki ashaka kuba legend ko yegereza kuzoba legend none kuvuga ko muri legend woce sanga ariko akorana ubunebwe cyo bituma ntamwita muri legend woce tumutakaza tumwisa muri legend none bro tukiri ngaho bisigura yuko umuntu kugira yitwa muri legend agabanya ibikorwa kubera yakoze byinshi so kugabanya ibikorwa ukora ibikorwa byinshi ukore cyane ugire n'uburambe Sadbi amenyekanye nta myaka myinshi irahera ariko ntanganye n'aba Big Fizzo nicyo gituma ntumushira mu rwego rwa Big Fizzo ariko Sadbi yakuza afana Big Fizzo yakuza afana ba Kidum none ucumushira muri ba Kidum kandi yakuza afana ba Kidum really uravyemeza kandi tubona yuko arafite band afite ijya Kenya Empire novuga in label ni ya rebo kandi urana barahiganwa n'ijya Sadbi ya Big Fizzo ya Bant Boy ya Big Fizzo yaraguye nta Bant Boy nta basani bakiri reka dukompare bose bari bazifise bose bari bazifise jewe angle ngomba kugeramwo
reka dufate tuko tuvugana muri rya myaka zari zihari izo label zose bose bari bafise abo batoza none umuntu ugezaho ufise abo toza aho vraiment ntumva yuko kuba muri legend biba vyaheze aje no kora label unyita muri legend why wowe horuza ukavuga ati hari abantu maze gufasha jewe nyitande maze gusora abaririmbyi benshi sindiko ndiyemera abaririmbyi benshi bateye imbere banciye mu maboko uravyumva bamaze gusohoka sindabavuze bande nabandi barizi none jewe unyita muri legend Manchard wowe ahugeze ku rugezo ugeze ko ndashaka kukwita legend kweli paske uri wa muntu ukora ibikorwa utuje burya ntavyo waruzi uri wa muntu ukora ibikorwa utuje akaraka ntugwanira n'abandi ubundi bw'iyo umuntu ataraba umurigend uramubona iyo habaye concert baragwana ba MC uravyo bakabagereka tugarutse kuri iki kintu cy'abantu legend turakeneye kumenya n'ibikorwa umuntu aba afise occupation kuko nagomba ndakubwire ubu kuronka sato si ikintu coroshe bro si coroshe mbwa ntaca yitwa legend gafobore rero kuko si coroshe kumuronka si kandi asama hera atari make muri concert mbwa aza kuzimba kubera iki bivanye n'amahita muri mvyo hajya azimba bivanye n'amahita afise cyo mwari mukizi rega nta muri mvyo azimba ata mahita afise muri mvyo aza kuzimba n'ambassador azimvye ubu ni kubera iyo ndirimbo kirisese yoguma ko bita masquata na 5 miliyoni yozijya canke zitatu ndakubesha umuririmbyi aza none mu mpinyuze muca mu vyandika muri commentaire umuririmbyi aza kuzimba bivanye na hit afise ya muri vina shaka kuzimba hata hit afise ariko msaza tuvugane na Big Fizzo nta hit wovuga ngo arafise yosombya satwi Big Fizzo ari kwitwa legend namba ari karaca mahera kino gihe namba ari karakora ama concert nuko Big Fizzo yakoze yubatse amahiti kuva kera n'umuntu je nakuze numva Big Fizzo n'umuntu nakubona numva Sadbi yagiye kuza tumaze gukura tumaze kumva tumaze gupura tumaze kuba abantu nyene bakuru nico gituma sinavuze ko neza na neza no mvuga ngo sindamwita legend samples mugari karegereza kuzoba legend okay nta soreka twizeye yuko azobishikako turabona Kidumu nawe Kidumu tugoma tumwinjizemo gatoyi wamuvuze ko uravuga ati Kidumu nawe igituma atari karaboneka nawe araja mu makonsert kandi uko urabibona usanga ari karaorganiza Fizzo ba Kidumu ariko bajya amahera bariko bajya nivyo bubatse kuva kera kuva mu 1999 urumva mu gihumbi 63 batangiye kuja muri music none gashaho amahiti bafise canke ukuntu binjire mu bantu amahiriko barajya siko bafise amahiti ba Kidumu bandi nuko bafisemo burambe bafisemo buzobe urumva music live barayizi bamaze gukora ama concert menshi bubatse izina kuva kera Kidumu bajya bagyubatse kuva kera rero mugabo si hari abantu baza kwibaza ngo none ngo ko bagyubatse kera hari amahita bafise navuze amahera ko barajya ni ibintu bubatse kuva kera bamaze imyaka myinshi bari mu mitima y'abarundi ukore nuko kwitwa legend imyaka wamaze mu bantu mu mitima yabo nico wamaze ni ingana gute nico wamariye abarundi niko kwitwa legend okay none ku ruhande rwawe uravye nk'umusesanguzi dufise aba legend bangahe ngaha mu gihugu aba legend wamaze kubavuga sivyo hariho Big Fizzo hariho Kidumu Sadbari karegereza nawe nyene mu myaka iza nkingahe ni legend kino gihe sinca mugira ngo ndamwita legend ndacagenda undi muntu abantu birengagiza ni Lolilo rero Lolilo inovuga ko ni legend ariko nuko hageze aho umenga ibikorwa vyo biravuye mu bantu ariko rero kuvuga ati izina ryo ryameze nkiri va mu bantu gute byavanye hagira umuririmbyi udafise management biragora ningene ushobora kwitwara mu bantu ariko
tukiri aho bavuga yuko Lolo ni legend tukiriko turarondera ikintu catumye ntuze Lolilo atabandanya bavuga yuko mu bantu bakoroye Lolilo harimo Big Fizzo. Si Big Fizzo Lolo ikintu camunaniye yananiwe no kujya showbiz namba ikintu gitunga ba Big Fizzo bamwe bitwa ba legend ba Kidumu kujya showbiz kiyicubahiro ikintu cyo gikira mukoro ukora show y'igihumbi kwinjira nta muri legend akora show y'igihumbi kwinjira ariko turabona mu video bwishe vraiment Big Fizzo ariko adisinga Lolilo ivyo navyo bivuga ko yisiguye Big Fizzo ntamuvuga nabi kugira ngo amukorore ahubwo bashaka wa muntu aguma avugwa bro umuntu bakoranye ama video araho umuntu bakoranye ama clip araho uriko abantu twita ba legend babumva batanga gusohora imiziki YouTube atayihari imiziki kaja mu bantu abo nibwo je kubwanje nita ba legend gusohora umuziki YouTube atayihari urabumva ugasanga indirimbo iri mu bantu na video uja kuyirabira ku birometero 10 abantu bakinisha amafilm no twaje kuraba ama video Oni mboni taba abarije ba Lolilo. Uri bukaruriro ugiye mu rubanza ahantu hawe rubanza. Ntibavuze indirimbo ya Lolilo. Abantu baca bataha. Mukobwa nagunda. Cyangwa uzasaga plage zani na. Hari mobile ya mu influencer aho yerekanye nyina ka video Lolilo ari karafasha ntuzeye Diamond ari mu Burundi ko ka video nuko nokaronka nokabeka nga. Ka video nakabonye. Hari abavuze ngo ni montage abandi barabiharira ari bafitanye indirimbo imagine uwitwa Diamond yaje no mu Burundi iyo ko nuko kurira ngo mbirimo Olga Lori irimo Diamond irimo Lolilo nuvuga ko Diamond yavuye hari ya Tanzania aje kurondera hit kuri Lolilo sirazunguruka umuziki wacu Burundi haraba kutagura imbuga Nenda kubaza ikintu kimwe. Umuziki wacu mu Burundi sinzi ukuntu ufunze, sinzi byari byo nanje birancanga. Uzosanga uguma ngaha nyine gusa. Imbibe biragorana kurenga imbibe. Why? Ugasanga hanze umuntu yadusaba collab. Natwe tugiye kumusaba collab ntayidu. Ni Diamond. Rero nyine uzogira bonane na Diamond ntikipasa ntigicamo. Nico kunda. Ntiyemera basi ko banaganira. Bro, no nivyo bintu vyavuye kuki? Ico vyavuye ko haravuye ku bintu cyo kutidandaza. Dushaka umuziki wacu gume ngaha, umuziki wacu nta mafaranga bawushiramo. Uravyumva? Nta muririmbyi ngaha yokora nk'indirimbo agashamo nk'imiliyoni uvuga ko nka 200. Oya. Ariko ivyo navyo birava kuri yo public mukurikirana. Ikintu gituma ndabatahura sivyo gituma umuziki wacu udashika handi hantu. Urabumva? Harimo ikintu novuga kimwe. Sivyo? Harabamo utagira gute? Gusanga YouTube yacu taturiha neza nk'ibihugu. Uzosora indirimbo YouTube ntikiraguhemba. Uzosohora izande nandi imbuga niziriko ziraguhemba. Urabyumva biragorana ariko ushama amahera menshi. Para ntuza kuyagarukana. Sivyo? Nuko rero novuga so namba hanze bashama amahera menshi. Umuziki nuko zijya mbuga zishobora kubaha amahera bakoresheje mu mwanya muto. Muganga aho muri mvyo ngaha yizera show ataronse show. Karabaye. Kabakabaye. Hari abandi bavuga ko Lolilo ya go down kubera kubura amafaranga. Nivyo Lolilo yarigeze gukena. Noyende muririmvyi wovuga ko afise amafaranga ngaha. Sazi. Barakora ama concert none bizera amahera muri concert conyine gusa. Really? Bizerera amafaranga. Canke mu manza, Aho ronde yabaririmbyi bose kweri kugira baranka amafaranga ne mu ma concert. Ndakubaza. Bro. Ndakwereke. Mbwira umurimbyi afise imodoka izimvye ngaha. Barahari. Hari kirundi bavuga ngo. Reka ndaguha karori. Warabonye umuduga wa Dramati. Umuduga wa Dramati. Eri kujya so hatari. Shaze kubwira mbwira umurimbyi afise umuduga uzimvye. Kujya muduga. Ndakubwiye nanje Dramati. Kubitira ngaha hakujya basurabi. Hafi nyene hafi. Uza gusanga nk'umuririmvyi yerekana umuduga wivuga hafi nka 200 millions. Uwo ntuzi 150 millions, 500 millions. Muga ahi wacu. Umuririmvyi afise nk'imodoka igugwa 50 millions. Ni bake muhungu sinibaza ko bahari. Dramati rero arahiye uko atamduga mwiza afise.
Dramati sinasi gafise umuduga mwiza mugabo ku rwego rw'umunyamuziki rw'umuntu twavuga gafise amafaranga ijya mu modoka dramatique ego gutanga karoro ngaha hanze ni vyiza ujya bari umujournaliste Dramati nta muduga mwiza afise no umujournaliste kubaca intege hamwe ndiko ndababwira abakore cyane kugira ngo turonke amafaranga natwe tw'abaririmbyi bari ku rwego barenze uravyumva tukore cyane turukuntu two create turonke amafaranga menshi nta muririmbyi ngaho yorganiza igiteramo ce wiwe arindira ko bamuhamagara ry'amafaranga batinya guhomba urumva ntidukeya umuririmbyi ntiyumvira ati none je nokora igiteramo nanje ariko bro arindira ko bamuhamagara sinzi uko bimeze sinzi uko wibuka D1 nimba ntibeshe yarikoreshereje igiteramo bro yarakoze igiteramo nari umu MC nivyo siwe ni novuga ko ni mu manager w'yorganije igiteramo si kimwe si bibiri byari biteramo mengo bishika nka 4 aba nivyo batinya guhomba ariko aka kantu ngomba ko tuja ku si bose bro si bose bagirana si bose batinya guhomba kandi udatinya guhomba ntiwunguka nutunga oya ukeneye gutunga uremera ugashiramo amahera zana yandi rero ikindi kintu naco batazi iyo organize igiteramo rondera abamenyesha makuru babunyoye nka twebwe ngaha rondera ba MC babunyoye urabyumva mukorana urabe kuhomba none Mr Champagne ntiyujuje kugira yuzuze arena ubaza ko byagenda ariko bro ibibanza by'umuriyoni byose biruzura ibibanza ahasanzwe ari 30,000 muga kubera iki arazi kugira gute guha promotion igiteramo uwo nawe ni MC Manchard uyensheze kuvuga Mr Champagne niwe yikoreye promotion mugabo nanje namufashije kame none yanciye kakamizi wanje akabazi ko ndi no mu MC nkaca ndamufasha ubwo MC leo mutabanje kuronka ivyunguka bro none ukorera ubusa oya reka muri iki gihe hari kera bro ndagushimiye cyane uraciye ubwenge wishura neza sana oya reka ivyo bintu umutse woca ubwenge mu bantu ibihumbi bingana yo bakunzi wa Yagatech TV turabashima ukuntu mwadukurikiranye twari kumwe na MC Manchard umuntu ubone yuko ari karagatarika muri industry ya 257 ariko rero kajambo sinagatahu ari karagatarika kugatarika agaki stage agahit urampeje ntabyo nzi MC Manchard reka tugushimire mumbabarire abona bwiye nabi abona bwiye neza thank you mubandanye mu following isho boy MC Manchard $ capital yana page Facebook Instagram na handi na handi nuko bimeze ndabashimira turangize tuvuga ngo ndabakunda sana uri wagwani muri wagwani muri pulo ciao